Malih titiang matur, sané wénten ring margi ageng puniki. Durusang rauhin iriki ring Puri Bedawadan. Malih. Durus, durus, sareng sami mangda agak lebar puniki bagi duéné. Durus pecalang. Amongan sané kasudi soang-soang Regu sareng Kutus punika. Para manggala, mudaning jagat sareng sami, naler krama Désa Adat Batur setata éling ring galah kadi mangkin sampun maciling titiang ngaturang ayah, ngihnayang subakti Ida dané sareng sami mantuka ring palinggih dané. Punika ayat kaping 12. Ayat kaping 13, Jero Mangku sajebag Batur. Ayat kaping 14, Pamucuk Batun Sendi. Ayat kaping 15, Kaki Patuk Dadong Sepret, sané ngamongin puniki Tepek Roban. Kaping 16 kekecer, sané kaomongin antuk pelancang. Sané ring kantor désa taler, medal-medal sami. Rauh titiang majeng ring Jero Pandé. Jero Pandé. Mangda ngarahin ring balé pamekas. Jero Pandé. Niki tah suba malah duéné sané bersihin margi. Tunggal titiang, rauh titiang majeng ring Guru Widantara. Guru Widantara. Lulas Jero Mangku, jero-jero mangku puniki sajebag Batur. Kaping 14, panglingsir pangucuk Batur Sendi. Likur Tigasan Layon. Kaping 22, Sintang Jati, Angenan, Adegan, Lanjaran. Tahu, tahu. Jangan lo. Itu si ganteng ya, singanya. Ya, biar nggak sakit ayahnya, singanya. Ya, biar nggak sakit tegangnya ayahnya. Basah. Boba dingin. Ida dané sané ring wewidangan Bayadnyan, sané ring tengah puniki, sané nénten ngamongin Ida nunas jeroné mangda medal. Menang ring luar Banggar Bayadnyan puniki. Malih wawanin titiang ring ida dané sané wénten ring tengah Banggar Bayadnyan puniki, sané nénten ngamongin, tiang nunas mangdané ledang jeroné medal puniki. Ketut Basil utawi Ketut Suarma, sané ngamongin polih ngabih jero pupuh wau, titiang nunas jeroné mangdané ngraosin ring genah Bayadnyan. Malih wawanin titiang matur ring Ketut Suarman utawi Ketut Basir, sané ngabih sané jero pupuh wau, ledang mangdané ngraosin ring genah Bayadnyan. Durusang, suksma. sekarang.